Абыржәы ҳара ҳааины ҳаҟоуп адгьыл аҳәазара иахьалагаз аҭыԥ аҿы. Акадр аҿы шәара ижәбоит еилаҳаз агаражқәа. Абраҟа иҳәатәуп, адгьыл аҳәазара иахьалагаз аҭыԥ инаркны абри аҩнеихагыла аҟынӡа 5-6 метр ишеиҳам. Амашәыр аныҟалаз аҽны Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь адырра ҟарҵеит агәҭынчымра зызцәырҵыз ауаа. Ашәарҭара ыҟан агаражқәа рыдагьы аҩнқәагьы еилаҳар ҳәа. Ааигәа-сигәа иҟаз аҩнқәа рҭыӡқәа шьо иалагеит. Уа иқәынхоз ауаа, инхоз ааигәара агәҭынчра рыман, ишәон, ҳара уа ҳахылаԥшуан. Ауха ҳара ҳаиҳабгьы аҭыԥ ахь днеит, иагәаҳҭеит, иаҳа иааигәаны инхоз ауаа ргәы ахьҭынчым азыҳәаны аԥсшьарҭа аҩнахьы, агостиницахьы иаҳгеит ԥшьҩык ауаа, егьырҭ рҭынхацәа рахь ицеит. Иара убри аухагьы амилициа ахылаԥшра арҭон, аҩны иахылаԥшуан, шәарҭара аӡәы акы ааигәара дымнеирц азы. Убри аҽны аҭыԥантәи ауааԥсыра иҟалаз ахҭыс инамаданы Аҟәа ақалақь ахадарахь адырра ҟарҵеит. Излеилкаахаз ала, араҟа 12 мшы иреиҳан аусҭгылаҩ Гьаргь Џьапуа амашьынаӡәӡәарҭа аргыларазы аусурақәа мҩаԥигоижьҭеи. Аха аҳҭнықалақь ахадара уи азы аинформациа рымамызт. Иҟалаз убри ауп, иара ихала қьаад бӷьыц ҳәагьы имаӡамкәа, убра ааигәа инхоз ауаҩԥсы, убра амашьынаӡәӡәарҭа аҭыԥ иргыларц азыҳәан аҭыԥ арыцқьара далагеит. Аӡәгьы иҳазгәамҭаӡеит, дара инхозгьы рыҩны абгара ианалагоуп ианҳарҳәа. Нас аусурақәа зегьы аанаҳкылеит иаразнак, иара ҳиацәажәан ихаҭа, фирма ааҳган, уажәгьы аусура иаҿуп. Санчаратәи амҩаду аҿы иҿыбгаз адгьыл аԥхасҭа рнаҭеит араҟа инхо ауааԥсыра. 150 метра инарзынаԥшуа адгьыл ҳәазеит. Иҟалаз амашәыр арҽеиразы хымшуп атехника ахархәарала аусурақәа цоижьҭеи. Ари амҩаду аҿы инхо машәыршақә акәзаргьы, аԥхасҭа зцәыҟалаз Гьаргь Џьапуа ихарџьала аусурақәа мҩаԥнагоит ахатәы ргыларатә фирма МДДД. Аусура ҳаҿуп, иуҳәар ҟалоит уахгьы-ҽынгьы, избан акәзар, амшқәа ҳрыцәшәоит, ақәа леир, аԥхасҭақәа иҵегь иацырҵар ҳәа ҳшәоит. Иҟоу аԥхасҭа иҵегь иацнаҵар ҳәа ҳшәоит. Бурово-набивные сваи, нас урысшәала иуҳәозар, убарҭ акаркасқәа ҟаҵаны, 6 метрак адгьыл ыжны, иҵаҵаны, убри абетон ҭарҭәаны раԥхьатәи аетап ус ҟаҳҵеит. Нас ростверк ҳәа иашьҭоуп, убри хаҳарҭәеит маҟаҵас. Убри аамышьҭахь иара аҭӡы ашьҭыхра ҳалагеит. Етапк ҟаҳҵахьеит, уажәы аҩбатәи аетап ахаргылара, нас хәыҷы-хәыҷла ихаргыло ацара ҳаҿуп. Ари ахҭыс зегь раасҭа ԥхасҭа знаҭаз ракәзар, акамера аҿаԥхьа ацәажәара рҭахымхеит. Убри аан дара ражәақәа рыла ихацыркыз аусурақәа агәҭынчымра шрызцәырнагозгьы ргәы иаанагомызт ас еиԥш амашәыр ахылҿиаауеит ҳәа. Адгьыл анҳәазаз ауха зыҩнқәа ирхыҵыз ауааԥсыра иахьазы рыҩнқәа рахь ихынҳәхьеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ахаҭарнакцәа излазгәарҭо ала, уажәазы анхацәа ашәарҭа иҭазыргыло ҳәа акгьы ыҟам. Ари ахҭыс шаҳаҭра ауеит дарбанзаалак аргылара напы аиркаанӡа изыхәҭоу аусбарҭақәа рҟны азин ылихыр шакәу. Ари ҿырԥштәхароуп азакәан иацәхьаҵуа зегьы рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.